นะครับนะเรียงตามอันนี้ผมไม่เจอนะครับก็ขออนุญาตนะทำตามความเป็นจริงครับผมต้องรายงานผู้อื่นเขานะครับเนี่ย number 20 เมทาสิตครับมาครับ เมทาสิตโอเคครับนะครับand 21ชัยสิทธิ์ครับมาครับเห็นแล้วครับชัยสิทธิ์มาผมเนี่ยครับทินนภัทรครับมาครับโอเคทินภัทรเห็นแล้ว23ธนนัทครับธนนัทอยู่ไหมครับธนนัทไม่อยู่นะครับธนนัทก็ absent ไปก่อนนะครับหมายใช่ไหม23 right ผมใส่ absent ไปก่อนนะครับคุณมาแล้วมาแจ้งทีหลังครับนี่คือไปเข้าเรียนนะครับ and the last person พิสุทธิ์ครับพิสุทธิ์ครับเห็นผมไหมครับพิสุทธิ์อยู่ตรงไหนครับอยู่ในใจจานเสมอฮะหยอกครับเห็นหน้าเต็มตรงหน้าผากนี่นะครับโอเคพิสุทธิ์เห็นแล้วครับโอเค I'm sorry for อยู่ในใจจานตลอดนะฮะรักจานนะครับจุ๊บว่าจำถึงขนาดนะครับรักผมเอาเรื่องราวนะครับให้ได้เรื่องโอเคไหมได้ครับโอเค so when did we alive last time I think it's something about the Snell law right แล้วผมจะจอนี้ไปให้คุณได้อย่างไร sorry for that โอเคในเมื่อไม่ไปก็เปลี่ยนกันอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมงงว่าทำไมทำไมเขาไม่เปลี่ยนmoment please oh no change layout right ที่มีนะครับ change layout ก็อันนี้นี่ถูกแล้วนะครับI'm not sure what do you see video yes it's OBS camera yes OBS แล้วทำไมเขาไม่เปลี่ยนอันนี้ให้นะครับผมงงมากยังเป็นรูปจอของพวกคุณอยู่เลยนะครับเพราะว่าผมต้องโชว์ตัวสไลด์ lecture note นะครับทำไมอันนี้ไม่ไปผมงงนะครับshould I this one it's still there when ก็คงต้องใช้เทคนิคของ Meet เขาดีกว่าเขาจะได้แชร์หน้าจอที่ Meet แล้วกันครับit's sharp monitor right let's change the layout I'm not sure whether you can see the it's not receiving video to maintain the data I don't know what happened okay งงนะครับdon't worry about that ใช้เทคนิคของมีนครับwhat is that เดี๋ยวนะผมลืมแล้วครับแชร์หน้าจอยังไงนะครับ
not full screen ลืมเทคนิคมีดแล้วครับ มีดนี่เขาแชร์หน้าจอไงครับมีคนทราบไหมครับข้าง3 จุดนะตรงเขียน present now อาจารย์ 3 จุด present now ตรงนี้ใช่ไหมไม่ใช่ไม่เห็นว่าทำเห็นอาจารย์ลองปิดของ YouTube ก่อนไหมอาจารย์ตอนนี้คือปิด YouTube ใช่ไหมครับคุณจะอยู่ที่มิตอย่างเดียวนะมันมีคนที่อยู่ที่ YouTube ด้วยนะครับมีอยู่ไม่กี่คนอาจารย์ตอนแล้วมันลากันสามคนด้วยอาจารย์โอเคผมปิด YouTube นะครับ Stream beenden โอเคแล้วก็จบแล้วครับจุผมลืมเทคนิคของมีดไปแล้วนะครับเขายังไงนะpresent now this one the entire screen right entire screen we prefer this one right this one is better okay okay all rightผมไปเปิดในอันนี้ด้วยมันเลยกินอินเทอร์เน็ตนะครับที่ YouTube แบบเปิด2 อันนะครับโอเคยังไม่ได้ฉันเปิดหูฟังก่อนครับเพื่อนลาครับโอเคยังไม่ได้รูดชื่อคุณที่ YouTube นะครับWhat happened so don't share different what happens yes I'm presenting of those to everyone sharing the layoutทำไมเขาไม่ ignore ทำไมเขาไม่ขึ้นหลายๆอันเพราะผมมันแชร์อยู่มั้งโอเคNo problem. Where is the snail law? เราถึงตรงไหนครับมีคนจำได้ไหมครับถึง snail law ไปแล้วหรือยังเลยมีคนจำได้ไหมครับถึงตรง snail law ครับไปถึงตรงนี้เลยใช่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับน่าจะก่อนหน้านี้ครับก่อนหน้านี้ขอบคุณมากครับที่ตอบนะครับน่าจะตรงนี้ครับตรงนี้นะครับโอเคfor M604 right we have defined the index of refraction right which is the ratio between the speed of the light and the speed of the light in a matter or in a substance. This is the speed of the light in this is the speed of the light in vacuum, right? In this one, we have talked already about the speed of the light in different substances and because we have the ratio before okay which is the relationship about psi theta 2 and psi theta 1 when theta 1 is the incident angle okay it's measured with respect to the normal axis or the normal simply and theta 1 is the reflected ray okay and it's the ratio between the velocity in the second matter to the velocity in the first matter and we are interested in this ratio which is the quotient between the speed the speed
of the light in the second method to the speed of light in the first method มีใครทราบไหมครับว่าผมจะลดอันนี้ยังไงอ๋ออันนี้ขึ้นไม่รู้กันครับงงโอเคมันอาจจะดีเลย์มั้งครับโอเค no problem so it's our interest v2 by v1 right in now we are going to use this one we are going to derive this one again v1 by v2 in according to the definition of the index of refraction it's n equals c by v right so if we manipulate a little bit I'm not sure it's better if I go to the whiteboard ผมมาที่กระดานดีกว่านะครับ let me bring you to the whiteboard so obvious I'm not sure whether we go to the Elgato Camlink right ไปไหมครับผมสั่งให้เป็นอย่างนี้แล้วนะไม่ไปใช่ป่ะโอเค and I need to change as well the microphone เดี๋ยวผมจะไปที่กระดานครับแต่ว่าthis one right แป๊บนึงครับ Okay, so now we need to change the audio. It's not sure. Where is the tone? ไม่ติดนะครับอ๋อผมลืมเปิดอันนี้ไว้That's okay. Why? Let's go to. Is there? Okay.
จานได้ยินไหมครับลืมเปิดไมค์ครับสวัสดีครับจานได้ยินผมไหมครับจานไม่ได้เปิดไมค์ครับ จานครับพวกผมไม่ได้ยินจานครับ จานต้องเปิดไมค์ครับจาน มันเป็นไมค์ใน Google Meet นะครับจานไมค์ใน Google Meet ครับ ถ้าไม่ได้ให้พวินสอนก็ได้ครับจานให้พวินสอน ได้โอเคไหมครับ ได้ยินไหมครับทีนี้ ได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับ ได้ยินแล้วนะครับ I don't understand what happens ถ้าผมใช้ไมค์ wireless อันนี้ฮัลโหลครับได้ยินถ้าชัวร์มันจะฮัลโหลชัวร์อันนี้ก็ติดเหมือนกันผมงงว่า ฮัลโหลครับอาจารย์ได้ยินผมไหมผมไม่ได้ยินอาจารย์นะตอนเนี้ยใช้อันนี้แล้วกัน MacBook Pro เนี่ยแหละครับโอเคไหมไมค์ของ MacBook Pro อาจารย์ครับฮัลโหล ดีครับจานดีครับ เพื่อนที่ชื่อกิติพันธ์ลานะครับอาจารย์เพิ่งส่งใบลามาเมื่อตะกี้ในไลน์กลุ่มอะครับโอเคได้ลาไปสอบเหมือนเพื่อนอีก2 คนนะครับอาจารย์19ไว้นำโค้ดหมายเลข19นะครับใช่ครับคุณจะเห็นจอผมไหมเห็นเนาะคุณเห็นนะครับกิติพันธ์เราต้องเขียนเหมือนกันเนาะชื่อไอโอเคกิติพันธ์นี้นะครับผลจะเป็นอย่างนี้นะครับ to IELTS exam เหมือนกันอย่างนี้นะครับก็คนนี้สอบนี้คือไปสอบตามศูนย์ที่เขากำหนดใช่ไหมเอ่ยผมเหมือนว่าผมเคยไปสอบเหมือนกันอะไรI'm not sure and so let's go คุณได้ยินผมนะครับผมใช้ไมค์ของ MacBook Pro อยู่โอเคthat's the velocity in the first method so the denominator here will be N1 as well okay which is in order to not obstruct my investigation this is N1 and we are going to leave this one into this ratio okay of course we have here the separation between numerator and the denominator so we have here at the numerator c by n1 okay in the same manner we would also have v2 is equal to c by n2 as well so you can write down here c slash n2 and after that you have c by n1 and n2 by c right and you can cancel the same thing so that you get finally everything is fine right let me change this one so that I can monitor the camera okay so you get this ratio and finally you will get n2 by n1 okay you can see that it's different from each other this is the subscript 1 by the subscript 2 sorry this one
is the subscript 2 by subscript 1. Okay, and in our lecture notes, that's what we get lambda n2 by n1, and that's our target, right? And we need to talk about the principles of geometric optics, which are as follow. Okay, this is the model of the geometric principle. Okay, there will be, oh sorry, I need to change the microphone to show MV again. Sure. Huh? What happened? เดี๋ยวครับ Okay. เจ้านะครับเมาส์ผมเจ๊งเกิดอะไรขึ้นเสร็จเลยนะครับ Okay,อยู่ดีเมาส์ผมก็เจ๊งครับ this is the model of the model we are going to investigate the model where we will investigate the principle of geometrical optics. Okay, there will be 3 rules. Okay, the first rule is the following. The first rule is that the incident ray here. Okay, this is the incident ray. This is the substance A or substance number 1. This is the substance number 2, and there will be a boundary. Okay, the border between 2 substances, and the light is propagating like this. Okay, and as we know earlier, when there is a boundary, the light can go further. Okay, assume that the first and the second substance are all transparent substances. Okay, so the light can go through or propagate through both substances. The first component, okay, because there is a junction, there is a border between these 2 substances. The first component is going to be like this. Okay, it's a reflection from the incoming, which is the incident ray. Okay, the incoming components, and there will be another direction or possibility for the light to propagate, which is this one. Okay, and this one is called the reflecting component or the reflected ray, and we have actually 3 or 4 lines. Okay, the first line is the incident ray. The second line is reflected ray. The third line is refracted ray. The fourth line is this one. Okay, this is the I don't know, that dot line. Okay, it's that dot line, which is known as the normal. Okay, this line is 90 degree with respect to 90 degree to the border between these 2 substances. Okay. What happened? ไม่ถนัดครับอยู่ดีเมาส์ผมก็เจ๊งครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกลับมาแล้วนะครับจะเป็นที่ช่อง USB นะครับไม่ถนัดครับใช้แพดของ Mac นะครับโอเค the first rule says that these 4 lines, okay, the incoming ray, the reflected ray, and the refracted ray, and the normal as well. Okay, these 4 lines are in the same plane. Okay, that's the first rule in
geometrical optics. Okay, all those 4 lines are in the same plane. Okay, incident ray, reflected rays, and the normal to the surface are all in the same plane. Okay, that's the first rule in the principle of geometrical optics. The second rule is that the incoming angle, okay, or the incident angle, which is theta A or theta, it's theta 1 or theta A, as you like. Okay, there are 3 angles if you take a look at this one. Okay, the first angle is the incident angle, which is denoted by theta A or theta 1 in some other books. Okay, and for the reflected, for the second component, which is the reflected ray, it has reflected angle, okay, which is denoted by theta with subscript r. Okay, r stands for reflected. And for the third component, the reflected ray has as well its own angle, which is denoted by theta b. Okay, the reason why we use b as a subscript is because we are now considering the propagation in the substance b, so we use the name of the second substance as the subscript here for the theta. And in the second rule of the principle of geometrical optics is that the incident angle is equal to the reflecting angle. Okay, which means this equation. Okay, theta of reflection is equal to theta of incidence. Okay, in this case it means, oh, I'm sorry for that, I forget to bring you to the ผมลืมเอากลับพาคุณไปที่เดี๋ยวนะตอนนี้ผมแชร์หน้าจอใช่ไหมอ๋อโอเค it's already correct แล้วอยู่บนกระดานผมก็ลืมให้คุณดูนะขออภัยด้วยนะครับmoment stop presenting, let's get back to the whiteboard. I forget to mention to change the point. ทุกคนอยู่ที่ไวท์บอร์ดนะครับทุกคนเห็นผมอยู่ที่ไวท์บอร์ด change the microphone as well. You need to change the microphone. I'm not sure what. Oh, hello. Okay. ผมลืมเปลี่ยนกล้องมาที่กระดานนะครับหลายอย่างครับงงสับสนเลย Okay. We start from the definition of the index of refraction, okay, in equals C by V, and after that we manipulate a little bit. ทุกคนเห็นผมนะครับอยู่ที่กระดานครับ and V is equal to C by N. Okay, we manipulate somehow. We move V to the left hand side, N to the right hand side, and V1 is going to be C by N1. Okay, because the movement of the light or the propagation of the light in the first substance, so everything will have the subscript number 1, okay, except for the variable C, okay, which is a constant 3 times 10 raised to the power of 8, and in the second substance answer, okay, V2 is equal to C by N2, okay, according to this equation, but we need to place or leave the subscript number 2 in the velocity V2, okay, velocity in this substance, and the index of refraction of this material as well, okay, the second material. And you now have 2 equations, V1, V2, which are C by N1, C by N2, okay, and we are interested in the ratio V1 by V2, right? So we have we substitute this equation and this equation into this ratio. Okay, V1 is going to be C by N1, V2 is C by N2, right? And we just calculate somehow, okay, and we find that there will be C and C, okay, at numerator coefficient and denominator coefficient, and after that we have
we have something to cancel. I'm not sure the strength of the microphone in MacBook is great enough or not. Okay, it's high enough, right? Okay. So finally, we arrive at N2 by N1, right? And we keep it. And we are going to get the Snell law later. The second principle. Oh, let me bring you to the phone, right? And start presenting screen. Okay, entire screen. In the second rule in the principle of geometric optics, it says that incident angle is equal to the reflecting angle is theta r, right? And in the third rule of the geometric optics is that the third geometric optics is the relation, okay, the relation which is developed by Wilbrod scenarios. Okay, the person is a physicist, physicist, okay,เป็นนักฟิสิกส์ชาวดัตช์นะครับ and we simply call the law which is discovered by him. He discovered as Snell's law. Okay, we just neglect US, okay, at the end of his name, and that's the name in the Latin generation. That's the in Latin language. Okay, and as you know, we need to get to the spot, right?เดี๋ยวไปวันนั้นแล้วก็ปิดไมโครโฟนไปไมโครโฟนOkay. Everybody, right? Can say this is the percent A or percent one and come to previously to destination we have data to buy theta one equal E to by U1, right? And what we found here is that E2 by U1 is N1 by U2, okay? Or V1 is N2 by U1, it's exchange. The positions. So this one can also say that it's yeah, อาจารย์ครับ ไมค์ช็อตครับอาจารย์เสียงกระตุก ไม่ดีเลยใช่ไหมครับไม่อันนี้ผม เสียงมันช็อตอาจารย์ ไม่น่ามีนะเอาดับนี้ if not อะไรนะครับอาจารย์ เป็นครับเสียงไมค์ครับ ฟังไม่รู้เรื่องอะมันช็อตอะ ใช่ผมวันนี้มันไม่ขึ้นต้องตีเครื่องมีใช่โอเคทุกคนได้ยินไหมครับผมเปลี่ยนผิดต้องมาเปลี่ยนที่ Meet ผมไปเปลี่ยนที่เครื่องก็ไม่ได้โอเคได้ยินแล้วครับปกติแล้วครับ
ฮัลโหลโอเคไวเลสติดแล้วนะไวเลสติดแล้วนะครับได้ยินนะครับผมใช้ไวเลสแล้วกันอันนี้ไวเลสติดนะครับฮัลโหลผมใช้ไมค์ไวเลสตอนนี้ทุกคนได้ยินอยู่ไหมครับได้ยิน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 ไหมครับฮัลโหลครับฮัลโหล ได้ยินครับฮัล ได้ โหล ครับผม Can you hear me ได้ยินไหมครับ ได้ยินครับได้ยินนะ ได้ยินครับ เอาชัดเจนเลย ฮัลโหลครับได้ยินนะครับ wireless กูนะอันนี้เป็น wireless ทุกคนได้ยินผมไหมเอ่ย ได้ยินครับ อาจารย์ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับตามสบายเลยครับสุภสินนะผมเห็นทุกคนได้ยินผมไหมครับได้ยินผมนะสุภสินไปเข้าห้องน้ำผมอยู่ที่ไหนเอ่ยผมอยู่ที่กระดานนะครับโอเค everybody can hear me right and then we have here the ratio, right? And you know it's in the opposite direction. Okay, V1, V2 is N2 by N1. It's the same thing here. Okay, V2 by V1 is actually equal to N1, right? By N2. Okay, please note that N is the index of refraction, and when we consider this relation. Okay, this relation only, you can see that it's going to bring you to the, okay, everything is fine, right? The camera. It's going to give you N1 times, okay, you move this one to, you move the denominator on the left-hand side to the numerator on the right hand side, and you move the denominator on the right hand side to the numerator on the left hand side. You are going to have psi n1 psi theta 1, right, equals into psi theta 2, right, which is this equation. And this equation is known as, this one is known as Snell law. Okay, that person, Snell law. Okay, that's the famous law you have ever seen or ever heard. Sorry for that. Okay, ทุกคนพอได้นะครับได้ไหมนะครับพอได้นะครับlet me change the microphone a little bit. Audio and sure MV, right?ครับทุกคนได้ยินครับได้ยินครับโอเคเสียงมา and we are going to continue our lecture. Okay, this
This one is called the this one is called the Snell's law, right? It's relation for the product between index of refraction in each material, okay, in the material A times the sinusoid, or the sine function of the angle theta in the first substance, which is the incident angle. Actually, theta A is the incident angle, and it's a product angle, and it's product of the index refraction of the second material, okay, on the whiteboard, and the sinusoid of theta B is the angle, the reflecting angle, okay, in the vector B, and both angles are measured from the normal, which is this one, okay, this is อาจารย์ครับไมค์เสียงกระ we ตุกอีก don't แล้ว need ครับ to pay attention to theta, okay. อาจารย์ครับไมค์เสียงกระตุกอีกแล้วครับ Theta, okay, the reflecting angle is equal to the angle of the incident, okay, or the incident angle. อาจารย์ครับ ไม่ระเบิดอีกแล้วครับอาจารย์ Can define by the reflection. Again, it's shown it's expressed in three-dimensional view. Of course, it's according to the topic of this chapter, it's polarization of the electromagnetic wave. We start from light. She has different directions of the electric field. If you, or simply speaking, is polarized light. Okay, this unpolarized light is incident at the polarizing angle theta P, like this. Okay, it's theta 1. Okay, when it's okay, the boundary, okay, of course, this one is the air. In second material, in this scenario, it is it's just kind of solid. Can you hear me? Everything is of course, this is incident angle. Okay, is the reflecting angle, but according to the law in the principle of the spherical optics, the reflecting angle is equal to the incident angle. So the angle here will be the same as the angle. The input side, okay, is this plane here, and there is also another component, which is the reflecting component in like it's going to propagate like this. Okay, in the astute. Okay, this is you can say in the first material, which is the air, so it's air without air. That's the index of refraction of the air. This is the index of refraction of the material. We plan and the water as like, okay, but the main thing for the reflecting lights, okay, the reflecting components is going to be force. The pitch of this component will not be as as the incidence okay, because it loses some energy, okay, but some of the energy is going to be in this way, okay. What the physics found is that the pretty components view after the view, okay, in horizontal where this, okay, this line is parallel
to in plane case or reflecting surface. Okay, please note that according to the first rule in the geometric optics, the incident lay, the lifting lay, and the lifting lay will be in the same plane. Okay, and that plane is called plane of incidence. Okay, the yellow component here. Okay, one thing we need to note is that อาจารย์ไม่ครับหมายถึงว่าไม่ยินผมใช่ไหมหรือว่าไงเดี๋ยวผมเปิดไลฟ์ สุภาษิตว่าไปมาทางการขับไปทางตอนนี้ได้ยินไหมครับอ่าทุกคนได้ยินผมไหมครับฮัลโหลครับทุกคนได้ยินผมไหมเอ่ยได้ยินนะครับฮัลโหล ได้ยินครับ โอเคผม ได้ยิ ใช้ นค ไม รับ ค์ MacBook ฮัลโหล ง่ายๆ อาจารย์ ครับ ได้ยินครับ KR the is that all right if not I can use also the wireless microphone okay hello โอเคพอได้ยินนะครับ the มองเห็นlet's go โอเค
เคทุกคนได้ยินนะครับทำไมไมค์มันตัดตลอดเลยนะครับโอเค I hope that nothing จานไมค์พังครับ2:20ผ่านไปแล้ว14:20 right the time is over right ก็ตรงนี้นะครับwe get this one right and this is the reflecting component right which is reflecting and this is also theta p right now okay when we cross the recent scenario this is theta b and we know that ทุกคนอยู่ที่กระดานนะครับ we know that this is 90 degree okay right angle and of course with this relationship you can see that theta p equals sorry theta p plus theta b equals 90 degree right and of course with this equation in the Snell law if you use the new notation in the first substance we are going to have n a and psi theta p okay the polarizing angle and in the second substance we would say nb okay let's say the name of that is b material and this one is theta and the angle of the second scenario is theta b เดี๋ยวจบนะครับเดี๋ยวจบ and because we have this relation you can see that theta b is 90 degree minus theta p right and we take the sign onto both sides of this equation we get sine of 90 degree minus theta p right and according to the relationship of the trigonometric function this one is actually cosine อาจารย์ครับเดี๋ยวพวกผมมีเรียนคาบต่อไปอะครับokay sorry then we finish like this ก็จบเพียงเท่านี้นะครับsee you on Friday there is no homework okay ไม่มีการบ้านนะครับขออภัยที่เลทนะครับมันso we need to quit our classroom right now if some of you some of you know that the missing person is ลืมไปพูดภาษาไทยดีกว่านะครับถ้าคุณทราบว่าเพื่อนที่ absent เนี่ยนะครับคนไหนบ้างเนี่ยถ้าหน้านัดเนี่ยมีเหตุผลยังไงแจ้งผมมานะครับโอเคไหมเพราะว่าตอนนี้ธนัดหมายเลข23เนี่ยลงเป็น absent คือขาดเรียนครับโอเค thank you very much see you on Friday bye bye ครับ and we need to stop it bye bye ครับ stop recording oh